Matthai bung 3. Baptispa Johan thugen. Huchih laiin Baptispa Johan in, "Kisik un, vangam a nai ta," chiin Judea gamdai ah thu a genin a hongpai hi. Amah ahi zawlnei Isai in, "Gamdai a mi kikou aw in, Toupa lamlian sial unla, a lampite tangsak un," a chi, chi a a na gen pen. Johan in sangawngsau mul puan a silh a, savun kawnggak a gak a, a an khaukhup leh khuaizu ahi. Huchih laiin Jerusalem khua, Judea gam tengteng, Jordan lui dung kim tengteng a kiangah a hongpai khawm ua, a khelhna uh thupha tawiin Jordan lui ah baptisma a tang uhi. Himahleh Pharisaite leh Saddukaite tampi ama a baptisma tang dingin a hongpaite a muhin a kiang uah, "Nou gul suante, thangpaihna hong tung ding taisan dinga kuan hon thuhilh ahia? Huchiin kisikna toh kilawm gah hon suangkhia un. Abraham ka pu uh ahi chiin kingaihtuah kei un. Pathianin hiai suangte Abraham suante in a dingsak thei ka hon chi ahi. Tu akipanin singbul tengah heipi a koih ta uh. Huchiin sing chih gah hoih a gah lou peuhmah a phuk ua, mei ah a pailut zel uhi. Ken zaw kisikna dingin tuiin ka hon baptis a, himahleh amah ka nunga hongpai kei sangin a thupi zaw a, a khedap tawitak leng ka hi kei. Aman zaw Kha Siangthou leh meiin noute a hon baptis ding hi. A khutin phazah a tawi a, a phual a zap siang sipsip dinga, buhpang ah a buh a sung ding, a si bel meimit theilouin a halmang ding," a chi hi. Jesu baptisna. Huchih laiin a kiangah baptisma tang dingin Galilee gam akipan Jordan lui ah Johan kiangah Jesu a hongpai hi. Johan in, "Nang kei na hon baptis kiphamoh zaw hinapi, ka kiangah na hong zawsop ahi maw?" chiin a kham hi. Himahleh Jesu'n a kiangah, "Tuin lemsa teiteiin huchibang a diktatna tengteng hih tangtun ei a dingin a kilawm ngal a," chiin a dawng a. Huchiin lem a sa ta hi. Huan Jesu baptisma a tan takin tui akipan a pawt pah a, ngaiin, amah adingin van a hong kihong a, Pathian Kha vakhu bangin hong kumsukin a tungah a hong tu a mu hi. Huan ngaiin, van akipan aw in, "Hiai ka tapa deihtak, ka kipahna mahmah ahi," a chi hi.